Tisha Blas? Mae gwledd yn aros yn dan o ni. Pwy hon? Mae'n gweithio I ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyfarch llestri. Mae'n rhen I mor... mor intens. Na pa mae dad yn joio dod ma. I ladd. Credir I ydy niwed. So ti'n gweud lot I ti? Chadi dy hi. Di Glenda yn gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Mae bob dim ni wel mor losus. Pwysig.